Horas ma di hita saluhutna damang dainang, naposo bulung, remaja nang sekolah minggu, mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong dope hita di bagasan pangaramotionna. Andorang so tauduti ulaonta na marragam, naeng jumolo ma hita tumangihon hata ni Debata, asa tung tarpatupa hita lomo ni rohana, alani jumolo ma hita martangiang. Mauliate Tuhan, disombahon rohanami tu adopanmu di sude denggan ni basam, na so hasuhatan di bagasan ngolunami. Pinataru ni asi dohot holong ni rohami do hami boi taripar sahat tu ari sadari on. Dilehon Ho di hami ari na tiur. Antong naeng huparsaulihon hami ma on di ragam ni angka ulaon na naeng boi patupaonnami di ari sadari on. Sai raphon Ho ma hami tongtong ale Tuhan laho mangula, mangalangka nang di sude parsaorannami. Tarlumobi Tuhan, sai hatami ma na patiurhon roha dohot pingkirannami, mangajarajari hami, asa tongtong tarpatupa hami lomo ni roham. Antong nunga rade hami tumangihon hatam, sai patau ma hami laho mangantusi hatam, marhite pangajarion na sian Tondim Tondi Parbadia. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Damang dainang, naposo bulung, remaja nang sekolah minggu, hata ni Debata di hita di ari sadari on, dienet do sian buku 1 Musa bindu 35 ayat 2, songon on ma didok. Jadi didok si Jakob ma mandok donganna sabagas dohot tu sude donganna i: Pabolongkon hamu ma debata sileban angka na pineopmuna i, manguras ma hamu, jala salimi hamu ulusmuna i. I do sahatna. Damang dainang, naposo bulung, remaja nang sekolah minggu, parenta ni Debata do tu si Jakob mandok, asa borhat ibana tu Betel jala maringan ibana disi, gabe tarsingot ma hita di peristiwa na masa dungkon disolukkon ibana pasupasu sian si Isak, ditadingkon natorasna, dohot inana si Ribka do ibana sian jabuna tumopot tulangna di Betel. Jala dungkon peristiwa on gabe sai digohi biar do si Jakob, sotung do bolas dendam angka keluargana. Andorang so sahat ibana tu huta Kanaan, gabe habornginan ma ibana di Betel. Di tingki na tarpodomi si Jakob marnipi do ibana. Diida ibana do ro surusuruan nangkok tuat di sada tangga sian banua ginjang, dung i digoari ibana inganan i Betel, lapatanna bagas ni Debata, boi taida i ma na dibaritahon di 1 Musa bindu 28 ayat 16 sahat tu ayat 19. Di na ro ibana muse tu inganan on paduahalihon raphon dohot opat halak pardihutana, 12 ianakhonna dohot boruna, diboan do nang angka naposona dohot hatobanna, jala ndang taretong bahatna angka durbianna diboan na dapotna uju na mangula ibana dohot tulangna si Laban. Tontu sahali diingot ibana do songon dia ma pandonganion ni Debata saleleng na paisolat ibana sian hutana. Alani i do umbahen na sai tongtong dipaingot angka keluargana, asa unang marsomba tu debata sileban, jala asa manguras nasida sian haporseaon na mardebata sileban i. Disadari si Jakob do na holan sasada Debata do na marhuaso di portibi on. Ndang dua Debata na songkal na marmulia. Ndang adong hagogoon ni debata sileban i. Sada do dihaporseai ibana, i ma Debata Sipanompa, i ma Debata Jahowa na mangaramoti, na paluahon ibana sian parmaraan, ala sai tongtong do dipasupasu, diramoti jala na paluahon dirina. Alani i ringkot ma tahangoluhon, songon dia ma pangaramotion ni Debata di ngolunta. Luar biasa do Debata paluahon hita sian ragam ni mara, hasusaan, panahit dohot pangunjunan. Tutu ndang diloas hita mate di bagasan dosa dohot pangalaosionta tu Debata. Alani i, mansai ringkot hita mangaradoti habadiaon ni Debata, marhite na manguras dirinta, rohanta, sian hadosaonta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan dipasahat rohanami tu adopanmu, tarlumobi di naung hutangihon hami hatam, na mangajarajari hami tongtong, asa tung mangolu hami di bagasan hapolinon, holan hami sian angka ulaon na marlaok dosa. Hibul rohanami laho mangkaporsea Ho di bagasan ngolunami. Sai patau ma hami Tuhan, dongananmu hami di bagasan pangajarion ni Tondim Tondi Parbadia, asa tung boi tarpatupa hami hatami di bagasan ngolunami. Naeng borhat hami Tuhan manguduti ulaonnami di ari sadari on. Sai joloani ma hami di bagasan pasupasum, asa tung dame sonang rohanami, jala boi hami manggotil di bagasan las ni roha na sian Ho i. Sahat di Ho ma panghobasionami, sahat di Ho ma daging dohot tondinami, rap dohot sude angka na hinaholongan ni rohanami, tarlumobi nang angka ruas ni huriam, sian na metmet sahat tu na magodang ale Tuhan. Sai mian ma tongtong asi ni roham di ganup angka keluarga ni ruas ni huriam. Padao Tuhan sian angka parmaraan, ondihon hami tongtong ganup marsadasada di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.